Masithathe lithuba ke siphinde sizibulisele babukeli benkqubo yethu Life After Life. Emveni kwexesha elide ke ningasiboni. Sesahlala phansi samamela ingcebiso zenu saze safikelela esigqibeni soba masisinike ithuba ukuze nikwazi ukubukela ezinye iivideos zethu esizi-uploadileyo ku-YouTube nakwezinye ii-social media platforms. Namhlanje ke sibuyile ukuniphathela isiqendu sethu sesibhozo. Sise-highway ke NU2 eMdantsane. I-highway yiyona ndawo ke eyisenta okanye i-business center yale ndawo yaseMdantsane. Njengoba nibona apha emva kwethu kugcwele zonke iintlobo zabantu abathengisayo. Yiyona ndawo ke ebesisawufudulwa siyazi njengendawo apho ulwaphulo-mthetho lugunye khona. Kodwa ke emveni kweminyaka ulwaphulo-mthetho indawo elithe lafumana indlela yokuthi abantu bangakhuseleki, kube nzima nokuba abantu baphathe iifowuni zabo. Namhlanje siyakwazi ukuma kule ndawo siphathe ii-cameras senze ividiyo enjengale. Sibulela ke i-task force eyathi yafonyishwa kwiminyaka edlulileyo, nalapho abahlali baye babona isigqibo sokuba mabathathe uxanduva lokukhusela le ndawo. Namhlanje ke sizawudibana nomnye olilungu lale task force yalapha e-highway, uBhuti Siyabulela Chaka. uBhuti Siyabulela Chaka ke njengoko sisazi ukuba le nkqubo ka-Life After Life yinkqubo ejongene nabantu abazi-ex-offenders. uBhuti Siyabulela Chaka ke ngomnye wabantu abazi-ex-offenders. Wabanjwa ke ngonyaka ka-1997. Wagwetywa ke kwangaloo nyaka, egwetywa iminyaka engama-40, 40 years esetrongweni, ngenxa yesiganeko ke esathi senzeka ngaloo nyaka. Uhleli ke iminyaka eyi-15 etrongweni, ehamba kwiintolongo ezahlukahlukeneyo zeli phondo laseMpuma Koloni. Namhlanje ke uzawusiphathela udliwo, sawuba nodliwano-ndlebe naye ukuze sive into yokuba zintoni athi awasifunda esentolongweni, nento yabangela into yoba makathathe isigqibo sokuba ajoyine i-task force. Sizawudibana noBhuti Siyabulela ke kunye namanye amalungu e-task force, sibe nodliwano-ndlebe kunye nabanye abantu abangoosomashishini bale ndawo yase-highway. This is Life After Life. Cela niqhubeke ke nisibukela babukeli. Ubhodlisha. Ngihlala apha kwathu apha 50. Oh, okay. Hayi man Redman yami sikubambe sesibhani. Yeah. So ndenzela singakuliwa zitafoni. Ningabantu abasincedayo babukeli. Aba bantu ngabantu abasincedayo bayenza namhlanje iMdantsane yonke ibe indawo ephole nokwazi ukukhululeka uhambe ungenaxhala loba uzawukhuthuzwa. Ngabantu abanjengoBhuti Siyabulela ngaba basenzela lo msebenzi omhle kangaka. So simbambe semsebenzini ke namhlanje ngenxa yexesha sizawuzama uba sikhawulezise naye sikwazi umkhulula. Redman yami, khawusicacisele nje mani ngibani uBhuti Siyabulela? uSiyabulela uhlala uhlala apha kwathu. Okay. Khule kamandi kakhulu. Okay. Kodwa ke apha ebudaleni bam ifondo lude kodwa phaa ko-93 Stouti Kakhulele apha eMdantsane. Khulile apha eMdantsane. Ndizalelwa eMdantsane, khulile apha eMdantsane. Nangona ke amakhaya wam engapha eQonce ke akusedlule phaya. Oh, okay. So kodwa mna khulile apha eMdantsane. Okay. Ndibuye eStouti kakhulu exesha bendikhula. Ndizibile imoto, ndiqhekeze ezaa venkile zalolungu lwasetawuni. Uyabo, iStouti ndithanda nokrwetsa kakhulu, uyabo. Kodwa ndingafuni udeleka. Uyabo kuba ndimfutshane, kwesumntu omdele ndingafuni uba ndidelele, Ndiyayazi abantu abafutshane kaloku. iStouti kakhulu, uyabo. So njengoba apha ekukhuleni kwam phaa ko-96 belekile mos phaa ngo-93, 94, 95. Ndikho phaa ngo-92, 93, 94, 95, uyabo. 96, 97 kwenzeka le case yabo-41 phaa kwathu. Kwakunabafana phaa beStouti, uyabo. Maseka baleqa abantu ngoCalemba ngamazembe, bananezelisa kwi-eridi, uyabo. Ngoku safumaniseka thina sisibrazeli into ingathi iza kuthi, uyabo. Bayenza sibukele nto yabo singayithandi ke kodwa kwanze ingathi iza kubrazil, uyabo. Ke thina ke sama sathi asisoze enzeke le nto. Ezaa ntwana eziya zazisithi xa ziyobanjwa phaa kowazi zazintloli kumama, umntana kumama wakhe Zezomzomnye. Zezomzomnye most abanye khango bahlala yabo. So ngigangster qha engenagama, yabo, ngigangster engenagama. Ngokengci. Yeah, so
ufumaniseke into yobana xa kuyobanjwa phaa ngamapolisa umama wazi ukhulamba ndaze phaa endleleni yabo iveni ngabathathi tu bangabanjwa yabo sathi ngenye imini apha unomngane wam endabanjwa naye omnye owayekhona kulaa nto ungazange abantu bethwa ngembokodo wesibini babesele bethwa ngembokodo wesibini warhona lo uyi-one yena waxhina apha phezu kwakhe walwa nazo zinenzima ya ukuze kube kanti ungenelela umnina wam kubantu abantu umnina wancedisa wangenelela phaa umnina wam koza wancedisa ngoku yabo pho yafumaniseka akafuna umshiya lulapha phantsi kuleyo yabo so basically maqale zoyise yena before zimfumane yabo so yaba yiloo nto ke yolunjalo yasuka ke labo isuku elilandela elo sathi sisihla phaa kwelaa cashwa makhe sohlapha sibone ubusirias babo baphuma phaa kanti mama wabo baphazayo bathi iphase ezintsha yabo baphuma beza kuthi netata wabo wayekhona kuloo nto yabo kambe wahlabakala utata waze wahlabakala wafumana ingxeba apha enqondo lilwa ngentoni ngenesi ya emela sasisilwa ngemela yabo izintsara ya sasidensa apha kunzima kakhulu yabo so ngoku yenzeka laa nto saqomba thina yeyi ama ngoku le nto ingathi serious guys yabo sikhawuleze siyisuteni siyigqibe ngento namhlanje yabo sathatha isigqibo ke soba princess yabo hayi senza kakhulu ke hayi yabo bavumbuluka imeta ne-attempted meta apho yabo so laa nto yakhokhelele ekubeni uba mandibanje ke sabanje sibayi-6 kodwa sabodwa sibayi-4 so ubanjwe ngomnyaka ubanjwe ngo-97 ya banjwe ngo-97 kodwa yabo ngabekwa yi-40 years kodwa yayi-140 years so yahamba concurrent ke because i-30 years zihamba concurrent so nibhetyelwa le nantsika yonke imeta ne-attempted okanye mhlawumbi khona namanye amatyala yabo so ngabekwa 40 years because la 140 ayi-30 years eziyi-2 ne-10 years eziyi-8 zadityaniswa 30 years zombini ezaa 10 zadityaniswa zonke zadibana kwezaa 30 years yayi-40 yabo so 40 years ngelaa xesha ndikodwa ke ndandikamcrouch xoxa ebush high court umcrouch yintoni yintrongo nayo njongo umcrouch phaya ecaleni apha etawuni apha eqonce yabo njongo enabhotwa so make mkhulu wam so uthi wabethwa kodwa ba-140 years uzawuhamba concurrent because bathi bacalacalula 30 years zimbini count 1 and 2 30 years 3 up to 10 10 years zonke no yazi indlela njengoba yindibamba ndisiteke isidoro sakho ndithanda nendlela okukhululeka ngayo xa usibalisa yabo it's like sibaliswa ngumntu ozixelelayo into yoba yabo ngoku ndasenze sasidoro ndidlulile ndasidanele isenzo sam mkhulu wam xa kusithiwa 140 years umantye sitsho phaa kukhona nezahambile zibethwayo phaa uye uzive njani okay yazi uba okay ndaba nawo ubudisi yabo zange ndive kakuhle phofu naphokona emveni wathi count number 1 30 years kathi count number 2 30 years aqala phaa ubudisi usezayo kutele yabo ezinye zonke izinto mazange ndizive nento wayithetha eva nje kuthiwa athi kujaji mandathi ucinga uba kuthiwa 10 years later apha wena kuthiwa nam cale mna ndiyazi loo kodwa ndathetha naye kuthiwa 10 years ndicinga phambi koba kuthiwa 10 years later apho caba nam ndixelelwelela polisa yabo ndiyazi loo mntu nalidisi yabo nalidisi nyhani because zange ndicinge laa nto kambe zange ndiyibhilive mna for 5 years ndiseseli so wawugotywa nomnina wakho ya so nabanye u-artist abayi-2 yabo yena ulapha kule ndawo lapha ngaseairport ne xa uphume eBuffalo Pass uqabela phaa phezulu ebhongweni uhlala phaa uhlala phaa xa ugqiba ugqitha laa tavern phaa ikhona ilebala lebhola phaa ungena phaa uyathunga phaa so uyathunga babukeli baka-Life After Life nantsi into emnandi ngale nkqubo yethu is because sifumana i-information eninzi kakhulu siyava namhlanje into yoba umnina kaBhutshabulele senguchwepheshe wokuthunga impahla uhlala ebhokweni sizamndwendwela naye kungekudalanga siyova ibali lakhe sisose sibone nomsebenzi wakhe kodwa ke namhlanje sisajonge nje apha kuBhutshabulela sifuna uncoma umsebenzi awenzayo siyaliva ibali lakhe into yoba uthi wayengomnye wabantu kwakuthiwa lifakwa libuya nodaka sisho isixhosa wayengathintwa emfutshane nje kodwa wayewiswa amadoda amade ndiyayazi ke thina abantu abafutshane kodwa namhlanje umsebenzi wakhe ngokugcina ucwangco kule ndawo yase-highway umuntu ohlala eMonti uyayazi i-highway uba enjani iMonti neziphaluka
bekunzima apha. Siyayazi imeko yase-highway kodwa namhlanje i-highway iyona ndawo epholileyo nabantu abenza ibhizinesi abazenza bekhululekile. Emkhulu wam wangena eTongweni uzazi ngoba uyohlala loo minyaka ugqwethiwe. So ungaphakathi eTongweni kukhona iziwiliwili ezenzekayo. Uye uxelele mhlawumbi into yoba le minyaka ugqwethiweyo izawuhlala okanye izawuphela emva kwexesha elingakanani, okanye uye uhlale uzazi into yoba okay le minyaka iyi-40 so uzawuhlala i-40 years apho. Uye uxelele into yoba mhlawumbi no ungawari le 40 years izawuphela emva kwe-10 years, okanye uhlala uzazi ukuba xa ujongene ne-40 years eTongweni. Eyi phaya uye ungazazi xa ungena, and xa ungena phaa uyoyixelela uyayo phaa uba imatshisi kuwe. Okay, uyawulayika into yoba ngoku ndicimali uxelele izinto ezenzekayo phaa. Extalism ikhona, zonke izinto ziphaa, izikili zikhona, izipoti zikhona, yonke ikhona. Ixhomekeke kuwe uba uphakathi uba ufuna uphuma uba ufuna. So unikwe nje loo option, so uzikhethele wena uba utshuze yabo. So wena uzazi qha uba ndine-40 years okufuneka ndiyihlelanga. So uphume nini ke ngoTongweni? Ngo-2013 ngoDisemba, so 15 years. 15 years. ngenyanga. Okay, so khawusibalisele nje mhlawumbi zeziphi iinkonzo eyawangena kuzo? Suka kwaMkraushe ngesilangana ngosibheke ayokufika eXesi. Suka kwaMeXesi ayethe eSangalbhasi obhala. Suka kwame eSangalbhasi ngenxa yomoya ke mkhulu wami uzawucela ivoice yethu siqonqashenisa. Okay. So uye kwaMkraushe wayeseNalbhasi ayibheke isilandana. eSilanda Westbank. eWestbank. Okay, awutsho eXesi. Awutsho eSangalbhasi. Okay. Awutsho eKeetbut. Okay. Awutsho ubuyela ke eXesi Ulungiselele uba ubusozibona ngoba indlela yakho iyahamba. abantu bonke Okay. So mkhulu wami eTongweni mentionile into yoba unikwa umatshisi. Uthe nako umatshisi nali khandlela indlela ebheka phambili uzazibonela. Ube afuna ulayita uba ufuna ixhomekeke. So xa kuthiwa ixhomekeke kuyo kuya kulaa nto yoba uba mhlawumbi uzawufuna uyithatha le ndawo njengento yoba uvamzimba kusekhaya nalapha uzibandakanye nee-cultures ezenzekayo, choice yakho. Uba mhlawumbi uzixelela into yoba apha ufuna ufunda something so that ngenye imini xa ndiphumayo phume ndizazi into yoba ubomi bam butshintshile, ixhomekeke kuyo. So wena njengoba ubuphaa uye waba kweliphi icala, uye wazikhethela mhlawumbi uthi no ndizawuqhubeka nee-programs ezenziwayo eTongweni okanye ndizawujoyina ii-culture zaseTongweni? Uye wakweliphi icala? Okay, iinomboro ngaphandle ingenile kuzo. Okay. Ya, ingenile kuzo. Yabo. So ngena ngesizathu esithi nami ndiyafuna uyazi into yezekhayo. Okay. Yabo. And ke mna ke ndayifumana laa nto, ndafumana imnyanya yayo yonke because ndathi xa ndijonga ndafuniseka asiyobhekistarisi. Qha abanye abantu bayayitshintsha, yabo. Ukuchaze kodwa because bayithetha rongo phaa. Laa nto ngumbutho wawulwela abantu abamnyama phofu. Yabo. Ngokwembali. Ya, ngokwembali yayo. Yayilwela abantu abamnyama yebo. Laa nto itshintshwe uba kuhamba ixesha nje laa nto yatshintsha nedemokhrasi yayitshintsha laa nto yangathi i-gangsterism. Kulapho ke ngozoqaphela khona uba ngoku apha kule nto asikho bantu sihambe sonke. So mna mandenze le nto irayithi, ndizenzile iiprogram zaseTongweni, ndacula bendicula bantu. So uye wadecide into yoba le nto ngoku ayiseyiyo le nto okanye yayisekelwe yona. So mna ngokubomi bam ukwazi ujonga
kambe ndaye ndangena emculweni lapho acula ichorista yabo hayi belikwisolo hayi belikwisolo yabo ichorista yabo bencula kakhulu futhi kambe ndasagcuswa se-orient couple ayifumana yabo sicula kanye nasedebhele ayikwedebhele yabo ngokunduka ngapha so nanikwemculweni because futhi ndakwazi nokuthi ndakazi belepostile kulele postile seyinokuthi ndazingapha ipostile so ngaqomba ndiyane ndindifanele rakhona yona ndizawukwazi ukuhambisiyaka yabo so ngaloo xesha saphendula sathula kumnandi saphuma saphendawo soloko sihamba ngaphandle nalapha ehighway sasuka apha ehighway siyobheka apha ehighway bayakuyapho so besihamba ezindaweni yabo so nengqondo yam ke yabo iresisi yonke le inkqubo yokululeka umuntu so that xa ephumayo ngaphandle at least aphume khona into yabona okay nokuthunga oku ndakwazi ukuthunga hayi ndakwazi ukuthunga nam khange intweni bangalibanda onqena apha ngaphandle mehlo ndaphuma ndenzile ilayisensi yabo so ngqombe idiphi ndizawubethakala kanizawumane ujongana namatshini kangoshapetho so uyahamba ndibeke ecaleni yabo mandiyona uyakwazi ukudrayiva ndakwazi ukudrayiva ilayisensi so Rotman yam kwezi programs uzenza phaa ngaphakathi ke now that mhlawumbi ungakwazi ukusichazela ngoba mhlawumbi zeziphi iiprogram ozenzileyo mhlawumbi zenziwa zeziphi i-social worker engamanagement i-social worker kodwa zikhona nezinye means management kwazecawo ezazatifiketi zecawo yabo zenzile nazo zikhona babo yabo so means ngecaweni yabo cawe bendihamba ba yabo so ininzi le bendiyenza njengaphakathi phazamisayo ingqondo yam uba ingafokhasi apha kwendawo so okay Rotman yam eyona nto ke ngoku amajita amaninzi athi umntu sekelifumene laa thuba loba mabuya zingaphandle xa kefika apha ngaphandle afike omnye mhlawumbi azifomishele eyakhe igroup yedensa abe yibhos abe yinqoqonqo afune uqhubele ephembelela itrayi athengise ne-drugs yonke laa nto but wena ngiqinisekile sikhona isifundo okanye ikhona into eyakwenza into yoba uzixelele into yoba yabona iTrongo ayondawo endingaze ndiphinde ndibuye ndize mhlawumbi ungakusibekele into yoba mhlawumbi ubomi bakho obona bunzima uyohlangabezana nabo yho ininzi kakhulu yazi etrongweni utya ngexesha ungakafuni ukutya ngalo uphinde uthi wena ufuna ukutya ungatyi ulale ngeli xesha ungafuni ulala ngalo uthi ufuna ulala ungalali xa kufuna so awenzi ngokuthanda kwakho phaa uyabo and phaa kuyakwazi ukuthi kuvaliwe phaa so kucima izibane kuphuke izibane kunyuke eseli uthi ke ithatha ixesha elingakanani uyofuna i-master key ne-30 minutes iyakwazi ugqitha kusiliwa phaa ngaphakathi eseli so kunezixhobo ezikhoyo ezisetyenziswayo zininzi kakhulu and ufumaniseke nawe awuyazi uba zibone njani na ezothuka yasebhani na zigrayindiwe zenziwe ngegrayinda zibhayinethi ezingaka uyabo zinkulu uqonda uba lena into awuyazi ingene njani apha uyabo kambe kusiliwa ebhani ndicinga uba kwango-2-2 kwafakwa amabanjwa apha ubone ibanjwa inxeba iqala kule ndawo izoqhina kule ndawo likhulu lide uyabo afa amabanjwa apho kambe kule weekend leyo kwakusiliwa ngayo ebhani wagcwala kwedizi wasuka abantu bamapha yabo kwafika nam ndibhayindishile bayidubeni kucala ingaka because enxeba nalifumana phaa enxeba nalifumana phaa so kuliwa njani kucikwe isibane okanye uyabona ke phaya kwaba waliwe emini phaa siku-exercise nakola cala ku-exercise so kukhona omunye umfana phaya waza nezixhobo ngapho yabo qha engaziyo uba uza nezixhobo ngapho wajikwa ngumphathi wale section because angaxeleli bahamba fondini hamba jika buyela mva yabo xa efike siwa kola cala ayithule ezaa zinto kwawemele ezamela zathathwa zafakwa phaa kuye kanti suki bathi babonwa ngapha kuyaliwa ngapha yasuka nangapha ebomba abayazi uba kwenzeka ntoni qha bavese kwaliwa nangapha kweli cala iTrongo yonke yalo iTrongo yonke iTrongo nje bavese ayichaos yabo isanalukwazi so lilonke nje mkhulu wam ukuya eTrongweni okanye umntu oseTrongweni okanye umntu lapha ngaphandle ocinga ngento yoba xa kebukele ubomi baseTrongweni siye sibone mhlawumbi abanye khona neevidiyo bezike zagcwala apha ngoku befota uba thina sisehotele ntontoni sitya kamnandi ndiyabona abantu bonwabile babukela neTV
ayibubo bomi sibubonayo moso ubona bomi baseTrongweni bobo balisayo ubona bombo jonga yabona eTrongweni uyaxoxa ukuthi uyayazi jonga endiqhelile kanamsilo nayo uyaxoxa phosisa awuyaphosisa phaa ngalo lonke ixesha phaa uhlala unexhala nantoni na ngenzeka nantoni na ngenzeka nantoni na yabo akukho mnandi ba ndiqinisekile babukeli ingakumbi abantu abatsha le nto igqitywa ethethwa ngumkhulu wabo Siyabulela iyakuchukumisa umonde kakhulu abantu abatsha abazixelela ngento babona iTrongo yindawo abangayoyikiyo okanye abantu abanemfundiso ezithi iTrongo kuse-holiday resort xa umamele elibali alibalisayo lobhuti libuhlungu into yoba uhlale endaweni oyazi into yoba nanini ubomi bakho busisicengile ewe oseke engenile engene ngempazamo xa elifumene ithuba loba makabuye aze ngaphandle ubuye afane noBhuti enza izinto ezizaqinisekisa into yoba zibuyisele eTrongweni kodwa ongaphandle osacinga into yoba usebenzele into yoba makaye eTrongweni angangalifumani elithuba uBhuti alifumene loba makabuye angabuya sekebuya ngebhokisi ngokokuva le ndlela uBhuti ayicacisa ngayo imeko yaseTrongweni Khotman ungandibona ndlela but inhliziyo yami ibuhlungu because le ndlela olibalisa ngayo elibali noxa nje ukhululekile kodwa liyawuchukumisa umoya ayondlela bekufanele abantu baphila ngayo abantu bekufanele bayasifundisa akwaba abantu bebekwazi ukuzinika ixesha loba bakhe bazimamele imfundiso eziphuma kunini nabantu asebesuka phakathi eTrongweni nabantu abangaphakathi eTrongweni bangabi nengqondo yoba mhlawumbi niya-ektha xa nilapha ngaphakathi okanye nithengisa ngesiko laseTrongweni njengoba sokubalisana ngeemeko zenombolo but ibe ngumnqweno woba yabona le nto yenziwa ngala madoda seyiphumile nathi mhla saphuma sikhalela ufumana iplatform sifundisa abantu ngobomi baseTrongweni Khotman yam waphuma ngeTrongweni naw latho lapha ngaphandle ngoku so khawusibalisele nje mhlawumbi ubomi bakho ubuya kwakho eTrongweni ufika apha ngaphandle ubomi bakho kufike kanjani uthi uzofika apha kule uniform ndaba nenhlahla uphuma kwam eTrongweni because kaloku andadibana nasisala ndlela sithandana yabo ngaphambili sabulisana sahagana kamnandi nofumaniseka uba nomntana so saphinde sadibose so nanibethe nje iphoze saphinde sayidibanisa hayi yaqhubekeke ngoyena mntu ukowandifaka emqondweni lo life yam yabo because naye ndakwazi uzibhoshile yabo ndazibhoshina ndabona u-wrong no-right ndaqomba iyam indlela mayiphinde ngapho lapho ndiyokwenza khona i-sense yabo ndadrayiva iteksi yabo ndadrayiva iteksi drive nedrayiva so nguye umntu wandidrayiva kulaa ndlela and xa ndijonga ndifumaniseka imisteyikhi abantu abaninzi xa bephuma umntu uphuma adibanise nootsotsi kanti irongo aphinde abuyele kulaa crew ebehamba which is irongo umntu ungase xa iphuma ngaphakathi bhetera angakhumbi lapha ecankwakhe ube nguye azicingele yena uba ufuna ntoni and qinisekile akekho umntu ongenayo nomgayida because kuyavisa phaa yabo abantu bavithela baphothela imali phaa into yonke noba umntu ugayidwe ngumzali wakhe rayithi ade azibhoshile uba ithini into yakhe uba akakabikho umntu onoba kufutshane kuyo kwingqineko yabo irayithi makagayidwe ngumzali wakhe tsho makhayibekele kuyo so lo sisi usithetha ngaye ubani igama lakhe wayinguNosipho Faltini alakhe eshaka sengu-alade ambiyela ngaba nomona yabo because ndifuna aphume sisiNosipho Faltini okanye sisi-alakhe Chaka sicela ukubamba isandla siswami yanga imbokodo ezininzi singafunda likhulu apha kuko cela ke xa soyibungumami isiduko sakhe idawukazi kodwa ukhulela ematshaweni siswami sicela ba xa uyibukele le video uzinqombe isifuba ube proud ngomsebenzi wenzileyo ubhuti ukuba bengekho ngenxa yakho mhlawumbi bezawuthi ngenxa yesithukuthezi nobhoreka aphinde azibone seke-trainer iqumrhu labanye onqevu aqhubeke nolwaphulomthetho kodwa isandla sakho khona ngentetho ethi behind every man's success there's a woman siyabona kumzekelo namhlanje ngoba imbokodo ikokhile unqonqile namhlanje uzingomba isifuba khawuqhubeke bhuti wami nebali lakho so then ke ngoku
uthe apha ekuhambeni nje manje irentisa nje yabo ufumaniseke heyi and-one indlela ezenza ngayo hayi zayiphakha inkunzi straight away iphakha inkunzi iphakha nasemotweni ngaphakathi emotweni apha ehighway sothula itraka apha itraka zazisothulwa apha yabo yeka nje uba abantu bezitraki bengakho nto bayenzayo mngathi because itraki zabo sothulwa apha ngenxa yethu yabo into behlatywa umntu ephakha inkunzi abahlala qomba le into andikwazi unyamezela yabo kwabe kukho iforum ekhoyo ke yapha elokishini yoomama mase ngoomama ngase bajoyine yabo bajoyina sabajoyina singamadoda sabajoyina xa zamaseka ihamba noomama ingathi bababhizi kakhulu apha emini kakhulu apha ebusuku kuba i-chaos yabo sazikhetha ke thina sazibiza i-task force yabo sayi-task force ke ngoku thina sasebenza ebusuku yabo sayilungisa i-highway imini nasebusuku so benisebenza nasebusuku ya nasebusuku sasebenza nangoku nasebusuku yabo because musuka kwam apha ngoku ndiyolala ulala kwam phaa amaxesha endizobana ndivuka kwam funeke highway usebenza night shift so akophumla sizakwazi ukuthi sisebenza apha sibizwe casing ngapha nangumqhekezile ngapha nankwenziwe ndinayo into ngapha ndazina-transport ohamba sihamba ngenyawo sayide umntu ke xa esifuna mhlawumbi ekudana makasizame le-transport ezakusithatha siyawazi umsebenzi wabo bantu baninzi abantu asebesolvelwe iingxaki zabo task force njengoba sisho umkhulu wami uba bayiqala ngabantu abangoomama siyayazi ne-background yabo sesiwubone kakhulu umsebenzi wabo ngoku ewe zikhona iziphene naphi kuthiwa akho nzwane ingenasiphene sitsho isixhosa kodwa uba singake sijonge into ezinhle abazenzayo namhlanje wonke umuntu uhambe ekhululekile akho mntu unexhala lokuxuthela ifowuni akho mntu unexhala lophakwa inkunzi siyabona nakwiipages zabo zika-social media bexhome ii-ID zabantu abanye besithi balahlekelwe zizipaji izipaji zivele zisenemali ngumsebenzi omhle ke abawenzayo zizinto ebezingasenzeki okanye ezingazange zaba khona apha emdantsane kodwa masothula umnqwazi sikhahlele sincoma isibini owathi wabanazo waxolela ukuncama enye into obuyenza omnye umntu bezawuthi asuka ezilongekakhuthuzi mna kodwa wena uthe xa ujonga isimo sendawo ahlala kuyo wazixelela into yoba mandincama enye into ukuze kulungele mancama naloo msebenzi uwenza woqhuba iteksi kuba ufuna uqinisekisa into yoba i-highway namhlanje yeyona ndawo eseyifu sicela ukuthulela umnqwazi kuwe nakwiqumrhu lonke le-task force siyakuthulela umnqwazi siyakhahlela sithi umsebenzi omhle mawuqhubeke siyacela kosomashishini nasebantwini siyabona mosininazi inetoti eniziphetheyo kwabantu afuneka enicela into yoba abantu mabafake i-donation by the way ingaba mhlawumbi indlela enixhaswa ngayo ukwenza lo msebenzi ikhona mhlawumbi istipend enisifumanayo okanye no besingekabikho kodwa ke ithemba likhona because sesisuka e-labour siyofilisha ii-forms for i-training sizayitraining so nesitipend ngathi singasifuna khona ke ithemba linjalo ngokwangoku ke abantu abaxhasayo apha ngoba nobhalansi balapha ehighway ezilandula ezishop nezishophu zonke ne-20 rand abazikhuphayo ne-100 abazikhuphayo yabo abanye baqonda uba nokuinvayitha kuphi 100 rand yabo njengabanye bekhupha i-20 rand qho ngolwesihlanu sayiqokelela lapho so bayenza ngokwentando yabo babesithi sincoma umsebenzi wethu no basicela wena njengoba sisebenza nje bathi basibizele imithini phaya bathi bayacela uba senze safe indawo zabo yabo kwenza bakhuphe loo nto bayikhuphayo bayaonayo yaqala ku-20 rand asikayenyusi kwa-20 rand yabo sibobwa sasiyibambela ngoba kwango-201 qala kwethu laa nto yabo kwango-201 kwada ngo-10 zabo so lalo isibangela uba sibe lapha ebusuku cinga into yoba mkhulwa wami xa sisuka apha sake sibe nawo udliwano-ndlebe othanda nabanye bonobhalansi abakhoyo apha kuze sive kakuhle umsebenzi lo msebenzi umhlanga anenzayo so anina-stipend eninaso ngaphandleni kwezi mali neziphiwayo ngonobhalansi Fruitman uthi uzafuneka uyolala asifuni ulibambe emveni ixesha lakho because sifuna into yoba xa sisilapha ehighway nini qiniseka into yoba sisezandleni ezikhuselekileyo asingakulibazisi kodwa phaa ngoba sikhulu cela nje uthathe lithuba uthethe nje nababukeli benkqubo ka-Life After Life
usebenzise kakhulu amazwi okukhuthaza abantu abatsha nokubalumkisa ngobungozi bokuphula umthetho. Khawuthethe nabo. Ngamazwi nje wenkuthazo man. Ngicela iyouth man. Iyouth mayikhe iyeke uvana nabantu abangakho right because yazi enye into sometimes iqale itshomi yabo. Futhi xa umbona umuntu esenza into right ngenxa yoba efumana imali nawe uqonda uyayibawa laa mali ube uyifumana phofu yonke into because abantu abamoshayo ayingobantu abangenanto bayahoyiwa kwamawabo yonke nayo kodwa umosha bayamosha. So ndiyabacela ngokohlukana laa nto because ubheke esisele nayo into right. Yiyo ke le nto thina ke umntu simsebenza ngokwethu simsebenze gqwa simkhulu because asifuna apho etrongweni because itrongo ayondawo yokuleka ngapha koko itrongo ukwenza more because udibana nabanye abantu phapha akunika ezinye izikills ezingezinye uyabo ubone nawe uba hey unganguthixo wasemhlabeni xa unokwenza le kanti uye kufika because kukhona ukufa phaa kulaa ndlela kukhona itrongo uyabo okanye ungafi ube sistrap ubukele izinto zisenzeka. So ndiyacela ba umntu makajonge icala le-right elirongo makaliyeke because yidemokhrasi. Ndicinga uba iyouth mayiphakame because kwiminyaka ezayo 50 years ezayo wawusuke ukuphatha abantu bangaphandle kwelizwe because kaloku thina iyouth yethu ingene drugs itshaye i-drugs ithufu kuyarakisa ithufu yenza ichaphaza entloko legazi yabo. So mababhekele iyouth kwezazinto sangabi na-president kwiminyaka ezayo siphathwa ngabantu bangaphandle sozibe right ke lento leyo le nto siyilwayo ke leyo uba masingaphathwa ngabantu bangaphandle abantu bayafuna uvulisha futhi and barusha ngemali and bayabaqhatha abanakwethu ngemali even oosista bethu bayaqhatheka yimali bazala abantwana apha abaninzi ogqina umntu ahamba kwelizweni lakashiyeka nomntana apha engenatata. So ndiyacela kuyouth mayikhe ithathe icala eli-right iyeke lirongo for ifuture yakhe. Rodman yami imicelimngeni endibana nayo njengoba ne-task team kodwa ke sizawuke sidibane mhlawumbi namanye amalungu walapha kwi-task force kodwa ndiyarhalela uva nalapha kuyo into yoba inini akukho apho ingquzulwana akhona mhlawumbi norhulumente amapolisa. Ndiyayazi uba kukhona into ezithi abantu bathathele umthetho ezandleni zabo. Ya ikhona phofu more special abantu bangosisi bangamapolisa yabo abantu abafana basondele ukuthi ngaba ngamadoda yabo. So into eyenzekayo apho ngoba abantu bathi asuka amapolisa useless iforum yenza ngani ke into zabantu isikhaba i-fact case namhlanje i-coverage ngoku yabo silandelele i-coverage ngoku yabo and uzayikhupha nophasi komwazi siyasuka izinto ezimbabwe zizapha siphinde zibuye umuntu abe sezimbabwe sesithunyelwe ezimbabwe ibuye izapha icase yakwazi ukuthi ichithiwe phaa kuthiwa hayi pheli icase thina sizawuthatha laa mntu ukuthiwa kuthethela iphesi sizasebenza kakuhle achaze into kakhulu zabantu aze nazo simnike into zabo yabo. So ikhona laa nto ke emapoliseni ke yabo and inako ukusileqa kancinci and ke thina kasifuna uba yi-police forum so sibe la CPF because kaloku i-CPF isebenzisa umthetho wamapolisa and i-CPF ayenzi ngolu hlobo thina sibawela ngalo because kaloku siphakamile nje thina ipeyini into eyenzekayo i-CPF kudala ikhona akho nto yenzileyo yabo. So thina asifuni uba bayafuna usinike istipend ngoba sinike ngoku ngolu hlobo sililo basitreyine ngoku yabo sinjini singabiyo CPF asifuni uba i-CPF yabo bona ngobasebenza abahlobo labo basebenza ohlobo befangani bayavuya because baphathele umsebenzi nje amapolisa wasesebenzi kakhulu umsebenzi awaphathele nje so befangani bayayivuyela loo kuloo ndawo mkhulu wam ebantwini basebenza urhulumente abangamapolisa siyayazi noma urhulumente wamisa into abantu mabangathatheli umthetho ezandleni zabo kodwa ke ngokucase apho thina singabahlali siva kabuhlungu ngokubonakala kokonakala kwezinto zethu fanele senze njani. Umbuzo nje endizibuza wona endicinga into yoba mhlawumbi ngumbuzo owavuka nakwaba bantu bafoma i-task force kuba siyonakalelwa siyaripota ezinye izinto iicase kuthe zichithiwe akufumaneki munxini only to find out ezi zinto zikhona okanye umuntu uyazazi uzithathile wazisa kuloo ndawo azisekuyo ngoba esazi into yoba hasuka akho nto eza kwenziwa yona. Akukho mntu ulwa nani okanye akho mntu ulwa nomntu but umnqweno kukusebenzisana ukuze kufumaneke i-common ground apho sizakwazi khona ukusombulula iingxaki esijongene nazo ekuhlaleni. Rodman, masibulele ngexesha lakho. Masibulele kakhulu hanga oosomashishini enibaxhasayo nabanixhasayo bangenza nangakumbi ukuqinisekisa into yoba le ndawo yazihayiwe indawo ekhuselekileyo. Enkosi kakhulu siyabulela.
kuninzi esikufundileyo namhlanje nangaphandle nje ke kwempilo nhlalo yaseTrongweni nendiqinisekileyo into yoba kudala sithetha ngayo. Kuninzi esikufundileyo namhlanje, uyakwazi ukuyincama into xa ubona uba izinto ziyonakala. Ubhuti Yabulela uthi wancama umsebenzi awayewenza ukuqhuba iteksi kuba ebona into yoba ngoku is no longer safe okanye uphila kwindawo kwilizwe apho ukhuseleko lungasekho khona. Akenzeli yena kuphela ke, wenzela nabantwana bakhe. Injongo ayikho kuba makukhuseleke ngoku, kodwa umnqweno kukuba makukhuseleke nesizukulwane esilandelayo. Sonke siphile kwilizwe apho ungasekho lophulomthetho. Siyacela ke, sinengxaki kakhulu nabantu abangamaxhoba weziyobisi. Abantu abaninzi abangamaxhoba weziyobisi ayingobantu abaphuma emakhayeni asokolayo. Utsho ubhuti Yabulela uthi kuphando abalwenzayo xa sukuba belandelela ezi cases zifaka kubo, bafumaniseke into yoba ngabantu abaphuma emakhayeni anezinto, kodwa umntu ngoba efuna ukulandela isininzi netshomi aendaphe engena emgibeni. Siyalumkisa ke okokuba uzulumke ungaziboni usekwicala elirong lomthetho apho uzawudibana khona ne-task force izothatha izinto zabantu. Siyacela abantu abatsha, khanizameni ukujongana nekamva lenu ukuze ngomso sibe nesizwe esikhululekileyo esinguMzantsi Afrika. This is life after life. Ululo bhuti wam, kunjani? Siyaphila mkhulu wam, ndicela nje unyuse kancinci ivoyice yakho mani. Mkhulu wam, sisuka kwisikhuphe media, sisebenza kwinkqubo ethi life after life. Inkqubo ethi life after life ke yinkqubo yabantu abazi ex-offenders. Sitsalwe umdla ke libali likabhuti Yabulela Tshaka ongomnye wabantu endisebenza nabo apha. Saqonda into yoba make sizodlana nayo indlela. So sirhalela uva ke ngoku uwe njengomnye wabantu abasebenza naye. Ungumntu onjani ubhuti Yabulela apha? Okay, okokuqala ngizazisa. Okay. Mina ndingumvumi wambona ufana. uSiyabulela ndifikele kuye mna apha kwi-task force. Okay. Ndisuka eTranskei. So ndafumaniseka into yoba ngabantu abaphilisana ne-community, then ngabantu abalwa i-crime. Okay. So nam ke ndajoyina phambi kwabo. Yena sibaninzi but ke siphethene kakuhle. Sibe nengxabana nje ke zabantu abasebacaleni. But asisifaki kakhulu apha phakathi. Okay. So nisebenzisana kahle ningabantu abalwa ulwaphulomthetho be-highway? Ewe tata, intsebenziswano intle kakhulu. Ubhuti Yabulela undineke wachaza ezinye zemiceli-mingeni enidibana nazo apha, umzekelo kuba kungabikho ndlela zoba niyofikelela kwezinye iindawo enibizwa kuzo ngenxa yetransport. Yintoni kodwa enenza into yoba niqiniseke into yoba kwiimeko ezinjalo anityhafi, anipheli mandla, niyazilandelela ii-cases? Ingxaki tata, xa ungene apha funeka uzixelele uba ungene apha kwi-task force. Okay. Awuzanga ngemali ekwi-task force. So siyazama ke noba sifumane ii-sponsors but akude akaluki. Akukaluki. Umzekelo siyakwazi ufumana ikheyisi, le kheyisi ibisikhomba enqafa okanye epostani. So siyazama siya ngenyawo, siphinde sibuye ngenyawo, so attend ikheyisi. Into ezinjengeemoto siyazinida, and kaloku naxa uphuma endlini ekuseni, xa ubuya leyithi abantu bajonga abangaphakathi balindele into ikhona into so sisabethakala. Kodwa phantsi kwezo meko zinjalo nisaqhubeka ninyamezele ngoba injongo yenu kukuba noba imali ikhona funeka nifumane nisendleleni. Kaloku into xa uyenza ngentliziyo yakho udeske uyonwabele ungayi uyenza. Hayi ke bhuti mani, masibulele kakhulu. Mhlawumbi ukhona umyalezo norhalela udlulisa nje bahlalini sebenze elithuba? Ewe, mna ndiyabawela into yoba abahlali bayazi le nto siyenzayo. Okay. And nohlobo esiyenza ngalo, kuba kaloku thina uba umoshakalele siyaxelela uba hamba uye e-police station uze ne-case number sizokwazi uba si-athende i-case yakho. So abahlala abangabanye ke baye bangayiboni laa nto because
siye sithi ngelinye ixesha xa ungenatransport sicela usixeshele imoto. So ke ngoku yena ibe ngathi kuye siyamtshaja, kanti ke indawo esizihambayo zinintsi kakhulu. Okwesibini ndiyabawela apha nakwi-stakeholders khe zisisapote kuba umsebenzi wethu mkhulu kakhulu. Amapolisa ngokarelaxile, so sesetyenzela sethu. Masibulele mkhulu wam, ndithanda le ndawo ethi aniziphumelanga isithebe senu sekhaya, nisasebenzisana norhulumente, anikwazi ukum-athenda umntu engazanga ne-case number. So umntu xa ke siza kuni funeka aqiniseke into yoba uphethe i-case number, ndiyile emapoliseni ndayoyirekhota. Okay, siyabulela kakhulu. Ibe khona laa nto phaa i-police station kuthiwe hayi iivena though iiveni zikhona qha nantsi ipaka endlini enkazini ipolisa lenza umsebenzi. So nawe ayakwazi uzakuthi xa inengxaki kuthiwe ndinale case, so ndicela kuni nindincede sihambe solinceda sibuye nalo. So amapolisa nawo ayakwazi uzocela nini into yoba athende icase. Hayi, niyawuva ke babukela umsebenzi we-task force. Abantu abafana noBusiyabulela ke abathi bona baqina isibini bazixelela into yoba sizawuphakama noba sinanto. Namhlanje ke sesiwuva umsebenzi wabo, ngoba even kwaba bantu sijonge into yoba ngaba abasikhuselayo bayakwazi uphinda baze kwi-task force bazocela uba mabancediswe. Mkhulu wam, masibulele mani kakhulu, niqhubeke nwenze umsebenzi yanga ningazifumana izi-sponsors. Ndiqinisekile emva kwale video bakhona abantu abazawuvakalela. Enkosi kakhulu. Silapha ke highway eRenkin ngoku sizodibana nosisifuvu. Usisifuvu ngomnye wabantu okudala berana okanye beqhuba amashishini wabo kule ndawo. Sifuna kasicacisele ngendima edlalwe yi-task force ngokufika kwayo apha. Siswam, igama lam ndinguNceba Hlathini. Sikhethe wena ne. Sicela nje ukuqala before sibuze yonke into esizakubuza yona, asizuba bade. Usicacisele nje mhlawumbi sisifuvu uyathengisa apha, uthengisa ntoni? Mna ndinguVukazi, ndithengisa apha kule ndawo kwaFast Food. Apha ndifike ngo-2:05. Okay. So ndithengisa umngqusho, irayisi, inyama yenkomo, itshikini, ibeef. Then ke ngoku after kufike i-forum apha e-highway, thina sasingabantu abaqhekezelayo from 2:05. Oko sasisebenza apha siqhekezela ukutya singabantu abastoka late kuba sithengisa ukutya sizokupheka. Then after befikile sawubona umehluko, nangona kungekho nto that much esibanika yona, ayikho, sibanika loo nto zifikelelayo. Basincede kakhulu kuba ngoku uyalala isitofu sakho sonke usishiyeka naphakathi, uhambe ubheke endlini yakho uyolala. When it comes to ekuseni uva ngekholi yabo yokuba ikhona into ekhoyo apha kwakho, so sicela unike. Iyafika imoto, ukhona umuntu lokuthiwa nguSem basebenzisana naye ke kakhulu. Ufika imoto izokuthatha uba unasithixo baze bafike nento ekhona basebenze ngomntu. So bayakwazi ufika babambe umuntu okhoyo emosha apha ngaphakathi? Bayambamba umuntu okhoyo omosha ngaphakathi, like mna bandifawunela mna kunomntu olapha ngaphakathi esitoreni. Bafowuna, vuvu ukhona umuntu olapha, ndithema kuthixo wapha komntu, wathi ukhona umntu. Xa ndisiva ivoice nyhani ukhona umuntu olapha ngaphakathi. Isithixo salapha sithi uba ungene kwesinye isithixo, ndithema isithixo sam sabenza ngayolandwa ndisemendlini, ndavula bamfumana umuntu olapha ngaphakathi esitoreni. So ufuna undixelela ke ngokuba oko kwathi kwafika i-task force apha kule highway, umntana atsho naqala na ubona umsebenzi wamashishini? Okokoko yafika mna nabani nangatsho, okokoko yafika silala peaceful. Just because bangabantu abasebenzayo, ujonga nexesha bapowusta ngalo, ufumaniseke uba balapha i-highway. Ujonga nexesha xa uneproblem, ufumaniseke uba lixesha lasebusuku befanele balele but bazogada izinto zethu i-highway. So sancedakala thina kakhulu apha. So nje umyalezo nokugqithisa nakwabanye osomashishini abalapha abaxhamlayo kulo msebenzi we-task force ungakugqithisa nje siso? Mna ndingathi kuba singabaphangeli balapha thina sinezinto zethu esizishiya apha e-highway, like nonobhalansi aba bathengisa iveji
umntu uncama imali yakhe abheke emarikeni nge-5,000 agqiba ayishiye apha e-highway lo mthwalo wakhe we-5,000 ulapha e-highway okanye 10,000 ushiya nabani ushiya neforum le. So ndiyacela nabo bethu nani bayeke le nto yongayibhatali incinci gqithi imali ebhatalwayo apha ngeveki mababhatale nabo bazame ubaxhasa wonke umntu olapha e-highway bekufanele uba uyayikhupha imali akho mntu usokolisayo for uba makakhuphe i-20 So on you could Fridays. 20 rands on Fridays. On Fridays only, zii-20 rand. Bakancinga aba bantu abasebenza iveki yonke. But uthi sibanika only 20 rand, bakoleka i-20 rand on Friday. Wonke bethuna nomntu olapha e-highway. Hayi, makakha abe nayo intlizima nayo yoncedisana. Masibonele sisifuvu. Babukeli, utshilo kusisifuvu into yoba apha uthengisa inyama enkomo. Irayisi nomngqusho. Inyama yenkomo. Ndasho nalapha. I hope ilunch yethu sizazoyitya ugqiba nje kwethu apha sisitori. Okay sisami siyavulela ndiyacela ebabukeli nimxhasa usisifuvu uyasho into yoba uthengisa yonke intlobo yokutya okudingayo. Xa ufika apha highway ukhangele nje ikhonteyina kasisifuvu. Not yena yedwa because i-task force ayijonge ngasisifuvu. Sicela niwaxhasa wonke amashishini wabantu bathengisayo highway because ngokusebenza kwabo apha abanye abantu bazi-entrepreneurs bakhulisa abantwana bafundisa abantwana eziyunivesithi banemizi banoxanduva oluninzi so siyacela nibaxhase so that bazokwazi uqhubeka nabo basapote iforum onke. Masibulele siswami siyabulela kakhulu. Le yisikhuphe media igama lami ke ndinguNceba Hlathini ndingumgasa ndingumxhokoshe ndingumtibase ndingunqande ndingukrisa ndinguchekwayo ndingundaninga usithebe sinanganangane sophulweni inhlala ethokazi. This is Life After Life.